Tres palabras. Tres. La primera. ¿Cómo era la película? Ah. No, ¿qué de fondo? ¿La concha? No. Ahora acá ya nene, chico, corto, chiquitito, Enano, Piso, güey. dotado, Colchón. colchón, tecolchón. menor, chiquito, pequeño. Cajeta. Piso, llano, Mal, depresivo, bajoneado, bajo, bajón, bajo, garrón, bajo, chico, medio, pequeño, subsuelo. bajo, Debajo, güey. ¿Por qué la cara de Grinch? Debajo. baja, Abajo. Abajo. Abajo de... abajo, ¡abajo! ¡Sí! Bueno, dale, toma, ¿quién sigue? Yo, pero tengo que pensar. Ah, vos. ¿Para qué piensa? Yo pensé, todavía no empieza a